Ko tētahi o ngā pou o te whakarauora reo ko te waihanga rohe e rere māhorahora ai te reo, otira e kōrerotia nuitia ai te reo e te tini. Koia te whāinga o te taupānga hou kua puta nei, arā, kia kawea ake i te reo Māori ki tētahi o ngā horopaki o ia rā, o ia rā, me kī ki te papa poitarawhiti. Hei tā te rangahau a Te Ōkiwa McLean i haere rāua ko te tangata i hanga i te taupānga nei ki te kura tuarua o Ngāruawāhia i te rā nei, ki te aha? Ki te whakamātautau i ngā hua o te taupānga. He taupānga hou e kaha ake ai te kōrerotia o te reo ki runga papa poitarawhiti. By making language accessible, it'll get more widely used. Ko Puni Reo Poitarawhiti te taupānga matihiko hou e ngāwari ake ai, e hangareka ake ai te toro ki te reo Māori i ngā kōti netipōro. If I can get some of our whānau learning five or six kīwaha or kī kupu that they can shout out and support, if we can get the coaches and refs using some of these kī kupu in the game and normalising that te reo Māori, then that would be a huge success for myself. He mea waihanga e My Reo Studios me Te Puni Kōkiri Nā Te Puni Kōkiri te taha ki te reo Māori. He reo mō ngā rangatahi, mō ā rātou whānau, mō ā rātou kaiako, arā, mō te ao katoa. I toko ake te whakaaro kia waihangatia he taupānga pēnei i te nui o Ngāi Kuare ki te reo. Mā te aro ki ngā whānau e kaha ana te ū ki te reo, hei tā ngā kaihanga, Me horapa te taupānga nei ki ngā wāhi katoa. Ko te hao o te ngākau, ka mau. Ā, ka, ka mau i ō rātou hirikapo, ka mau i ō rātou whanonga, ka mau i ō rātou wairua, tinana, hinengaro, ā, ka karekare mai ngā whatumanawa i roto i a rātou, ā, kia tahuri mai ki te ako te reo. Kei te kōrero hoki au mō te hunga, ā, ehara i a tāua anake, ko te, ko ngā uri Māori, engari, ā, ki te hunga ehara i te Māori. Me te aha pārekareka ana ki ēnei tauira. Tino māmā tēnei pūmanawa tautono i te mea āhei ana ahau ki te whakamahi i runga i te kōti i te wā e tākaro ana i te netipōro. Ka mutu koinei tonu te tīmatatanga. We're looking at doing things like kiorahi, waka ama, rugby, rugby league, hockey, basketball and the whole area of sports. I'd like to make an app for every single one of them. Hei āpōpō whakarewahia ai te taupānga nei ki te hui nui o te ASB Polyfest. Te Okiwa McLean, Te Karere.